ngani ngawe? Hayi, akunachomu man. Ngofana bona majita wona. Fana bona nya majita nibhanya timbere tinharhu. Sukela nini wena ubona amajita apha? I was talking loko uyitirhweni mina nisala ni borheka laha mapepeza ninge voni TV the whole day. Uba ukuze nabachomi bakho apha endlini babone ngalo. Ungabanga ngophumayo. Hayi ungawarayi ntana bona. Hayi ungawari ntatana bona one day. Fika hi tshama kwala hi ba ti-beer and then u ta kota ku swi vona wabona. Manje ifoni leyo ayibambile. Ayibambile ifoni. Ngicacile uyakudinga mosweni into ofonela yawe ayibambile ifoni. Hayi umalambani un'wanyana nje hayi umalambani nje yani wa va tiva majitajita va ku ni rhamba byalende mi ni tshameni na nsati wa mina wabona. Waze le foni ngiyibona bo bayisa lava vanhu va ni rhamba byaleni verify ya byalende mina mi tlhela na ku spenda nkarhi with my wife sugar tinting hayi wethu so my love Jabula mnganami, hayi yazi mina lo kwenyanyisa akabambi ifoni kunini solo ngimzama yazi angandastand ukuthi why hayi yo hayi Thumela uba mhlawumbe kaya khona into esebhizi ngayo nawe ungathi unehaba Shomi ngiyamthanda lo muntu so makungukuthi nje akasabambi ifoni ngivele nje ngibe nami yabo base anyway ke mnganami ngiyajabulela uthatha izithombe phela ukuzongithengisa hayibo khuleka ngiyazi phela noma usuzongikhipha nje soon ngizobe nami ngiqhomela ngidala hayi ke Thumela mina ke futhi angeke ngikutshele uzobona nje angeke vele ngizongitshela yebo wena usubhambile nje wasikwazi mina kanye oh my love I can't you. ngijabulanga Yini mara si. ngiyakufonela awubambi ifoni awubambi ngani ifoni Andi busy nyana, Yini so bathi sugar tinting everything. Yeah. ngikwatile Okay, go. Oh, got it. What? Yeah, it's a me and a relax. yebo ngasithina sami I know still good high. La kuna mashopo se anoteka teketela nje so ngingazokulela wabona nayo itsalweni I'm sorry babe. hey okay sifanye ngixolela ne okay so bengifuna ukuthi sikhulume lana baby Manje again mamela sengikhathele mina ukuthi njalo simithana ema-guest house kanti ngiyanini ngifuna ukukwazi la kuhlala khona umuntu wami ngalokhu ungachaza Saturday uyamsebenzisa yeah hayi ungachaza Saturday ndakurequestela Uber and ita kusiya kwala ndlini straight serious ungachaza Sengcolile. Ngisheshe ngisifake emshinini. Ngizoqalisa ukupheka. Hey ngiyangcolisa manje. Ngicela awungicela ukubonga. Bengibuza phezulu engabambi ifoni apha. Kanti uyazazi ukuthi uyachita. Awungicela kawulilo. Uzongithola kakuhle. Ngiyamfuna afike simlinde lapha esiskipa. Ngifake emshinini. Thathe lapha. Iskipa sifuna neswing. Yabona ke izitayela ngikhetha ngazo zakho zenza apha endlini. Ngibona ushibela la kamareni. Intoni nansi. Cause irude le. Isikulera my love. Asunibamba.
Sungibambe iruthi ndiyayazi ngoba ndifaka kodwa iruthi ndiyayazi yintoni le. Bona Soyachitha wena bongani. Ngiyakuthatha ngapha emakhaya uzochitha lapha eGoli. Baby ngiyojolewa. Sungibambe. Anirisantini, bo, anirisantini. Utela la etislekwini, anokudosa nthini kunjani. Se I'm sure un'wanyana u khoma na swilo swa yena sweswiwani swa hambi makeup, hambi lipstick, hambi yi a ni swi tivi. Hayi bala nomntwana. Mas pregnant. Serious? Serious? So, ngaba papa vet. Ay, boy. Ay, ngachava ngosibaba. Aliko. So, I was still papa mina job, was still kuna everything la kaya. So, everything estaba correct. Alright? Guys, it's not a mina. Serious man, boy maro. I saw boy, Lord. Boy. Agora boy. Pregnant. Alright, okay, ndakubona ne. Hayi ukhoma kahle boy kwala. Okay. Uyanda kusendela mali ungishabela nyathi vejinyana ne. Sure, nofakela namajabu. Hayi ke sisike ngifuna ukuzizwa zonke indaba namhlanje. Angizwanga kahle efonini boss wenza njani na? Hayi Thoni. Ungaceleli solide nokwexesha. Kunjalo kaloku sisi. Hayi, Sengivele ndathatha. imake mnganami ngiworried ke kodwa. Uzokwazi ukunakekela lo yamuntu namhlanje? We. Usho ukuthi u-ona yena la. Ngiyibanga. Ngona ubande wami ngokuthi usoziphuleka. Ngani kanti nomuntu wakho usebenza kulo muntu wakho kungazi ukuthi nje. Sobikhuleka yabona umuntu wami nanomntanami vele ukhole sisi. Akasathanga lento enabungozi. Hayi Thoni. Mana ke mnganami so ubusumtshelile ke ukuthi vele wena so usiphathe. Oh, Mnganami ujabulile. ayasapota namfana. Mnganami I'm so happy for you ke Shem. Ngiyakujabulela. Tsanana kukume tsanana. Me. But I need a surprise for you. I love a surprise. Surprise ye massive. Okay. Ukhipha lanwana. Hayi. Tsanana. Kume surprise ye massive. Fala mehlo. Hayi wena. Ye. Fala mehlo. Yeah. Fala mehlo. Usasekhona? Yula. Tada! Yeah. Nakuthela nokulanwane. Naka mina hayi kwatothenga mina. Kwatothenga. Isibone price wena nisasa usitirisa kwa hayi isikorokoro. So ungoko Juli na Bozo so ko tirisa xikorokoro. Then massive a new one. Fantastic. Hayi unongachali. Nakubyala ku mali kona wena wa to tela. Mali tele wena. Mali ilaka date la. Ilaka date. Security. Wena ngithi my love, sithi mababy. Hey, ukudwa imvele la ka munhu sitwandala ka ripondi yo. Ekuseni sokukhala ngendlala. Eish, ambiku kwenzeke twandla wayini mhlambini. Khona. Mangicedela nje lezi zinto zokwenzela nje kusheshayo. Alright. Yazi ukhona bengifuna ukutshela kona.
Yini se wena wadrana surprise. Yeah. Ngiyahamba kusasa. Uya. Manje wancuma uSmayilane. Oh, no uya kuyi. Siyaphuma nomsebenzi. I think sokuhlala iviki lonke kodwa sokugcwela ngapha eBhayi sobe sisebhayi. Manje bongani kwenzakalani wajabula uzungikhumbulela. No ukutheni. Manje yini ekujabulisayo manje hamba yini ekujabulisayo? Ufamba the whole week. Yeah, whole week. Yes. Ngisho ukuba uhlala ufaka abangani bakho apha endlini uzenzela ngeke. Khumbula ukuthi kukwami ngalokho la. Ngawari my love. Ayo, batanda ukukhumbula yazi. Serious? Tandiswele the whole week. Kanti santi swekele, just imagine. Hayi ngizobuya phela. Ngiyangiyofa lapha. Hayi. Ungenze swakudla phela kwayini phela. Sengiyahamba ke. Hewa. Soon. Yeah. Hayi. Yami ngilindile la. Onukhaphanyana. Khona. Ngilindile la. Alright, my love. Andakufonela ne umfonele ukufika ne. Ngithe unganzi nothanda apha endlini. Relax. Manje ngiyabona uhamba kwakuya konwabisa. Hayi, relax my love. Relax. Andakufonela ukufika ne. Yeah, nami zamane ngithule ne. Yeah. Bye ne. Bye. Ufonela my love. Access, mabongs. Yeah, zwakala kandlwini lanwani. Zwakala utanibona nyana ka. Ngeke ukumiseni matia. Yeah, ngeke ukumiseni matia. Very mali. Zwakala nyana kandlwini. Utafika. Okay, awutakumana kurindeleni. Takubakela nyana something nyana massive. Alright, andarone we. Ukahlofika phela kwala kuma 3. Yeah, ukahlofika ka hari 8 yabo. Okay. Sharp. Awurando hi mina ne. Umuhleke kodwa Nkosi yami la uhlala khona yazini. Ngitshela kuri everything. Correct. Ngitshela imali ikona. Uyazama sithina sami ngiyabona. Usibona ile kamina. Ile kamina. Tsamala. Ka na school swenza swela. Ngiyabonga mntwana. You're such a gentleman. Nina present ya massive. Present. A massive present. I can't wait to ukuyibona ke mntwana. Nisibonini kuri tirhisa xikorokoro. Relax. Hayi bo, seyinayo soyibiza nesikorokoro. Relax anikomba swilo swa massive. Massive. Hayi, Hey, fala mati. Surprise. Okay. Zipa mati. Okay, ngiwavalile. Oh gosh. I just can't wait. But 3, 2, 1. Tada. Baby. Fantastic. Phone. Angitsheli. Ngiyabonga sana. Kodwa besingekho isidingo kodwa. Wena relax. Malite. Maliko. Maliko. Uthi tusanyana swilo swa massive. Ngiyabonga. Kusiyami kodwa. New one from the box. Massive. Baba nami Sicily transfer imali
msisa amapela man hayi sisho andikena ayisana sami khona le ama-frontal la wangenile Nazo. so Nazo. khona le ngiyifunayo ukuthi ngi-24 inch Go. ayinhle ena ngingumuntu wakhona kumele ngibukeke ngimuhle ngithi usibona nelokusengena endaweni usibona kuya hayi umuntu osazophila i-life I can't wait Ilaka wena, ukuxoxela umngani wami ngisazomqhamela loya uhlezi aqhuma ngomuntu wakhe nami ngesikhathi sokuthi nami ngibreke ngiyathanda umuntu wami hawu rangami ilaka wena nakhuleka kami indlami usho sekona mina la kona wena unokubona akula sengiyafika ngelinhlangana Yakhumbula mama wami Yakhumbula mama wami ungitshela ngabodlala kanje Buka manje sengikuphi manje mina ngiyazisola Yakhumbula mama wami ungitshela ngabodlala kanje Buka manje Hayi mara minzwana game yo game leyi ni yi tlangaka laha hayi yi le ku nandzihi yi le ku hiseni phela ni le ku tlangeni hi byona swona endanizi Vongi no va ku rhobeni Cynthia no va ku rhobeni ivi ku va na Cindy yo a loyi madam loyi and lexi a ni xi rhandze ku tiza kahle kahle xi na mali hinkwayo ku ri xo xi ni tiza hi mali ivi mina ni ya diza swicherani swa mina vo Vongi mara siku xi nga ta swi kuma ne siku xi nga ta swi kuma ni ta hlongoliwa na la kaya la phela ni tshama mutini wa xona yo u nga tikuma se u kha u hlongoliwa kwala mara ni enjoy life to be honest ahleketwe hi mina yazi since hayi lendleleni since kulendleleni but at least fikini ngoba ni ku endlela nya something nyana juice nyana yini isho sesi wa mina leswiwa Joel i-dresser sesi wa mina i-dresser Cindy leyi wa vona Cindy wa swi tiva ku u endle leswiya swa ku a vhakacha la ndlwini nga vona na ni yimela ku ri ni kuma siku ra kahle wa vo sweswiwani ni nga relaxa so koqina hi Cindy na yena u vekaveka swa yena kun'wana na kun'wanyana i xa Cindy sesi wa mina like wa vhakacha just 2 weeks or 1 week i va a tlhelela kaya wa vona u tshama le emakaya le so wa vhakacha 2 weeks 1 week se loko u nghena le andlwini bathroom ta tikuma tin'wana timpahla ta yena sesi wa mina straight n'wana mhani na papa we loko u tani u va a nga ri kona u va nga we kati why u nga titshembi my love u wa ntsena wena madam u ri one my love why u nga titshembi so sugar thing everything uyi-one man u nga zo jeleselisa hi mhaka sesi wa mina i sesi wa mina a wu ta n'wi tiva u ta n'wi vona ta komba yena one day ta komba yena loko siku u nga ta ta laha ri kona
conference. Man. Ngiyaza sikwazi ukukwatelana mina naba akumelanga besikwatelana because umuntu oyi-1 osenzilima la. Andama ngithini? Mamela asikwazi ukuthi sixabanise umuntu oyedwa. Sibuya kude mngani siyibuildeni le relationship le friendship yethu lena. Yeah. Kuzofuneka ibe khona isolution le because asizumyeka nje kanjani. Mngani like I still can't believe ukuthi like kanjani asiyiboni njani le nto lena. Yazi amadoda. Yazi ukuthi nginecebo mngani. Into engizoyenza ne ngifuna ukumfonela, ane? Ngimtshele ukuthi ethi ngathi uthi yonke into e-right, ane? Ngimfonele ngimtshele ukuthi kena ngifuna ukumbona. So, and futhi ngifuna ukuyombonela le la ahlala khona ne. So sizoyenza kanje ke ngimngani wakho. Ngizohamba ngiye khona. Sizoza nawe then wena uzocasha somewhere ne. Ngithi mase kazongilanda bese uyeza wena emveni kwakho, ane? Futhi ngifuna usimbonise usijwayela kahle manje. Ngifuna nje simbona kakhulu. Yazi akasiboni. Even Chomi angasidlala kanjani? Usidlala kanjani? Soyayazi bazile esikanje. Into engicikayo usithekela izibalayo. Kahle yini inkinga yakho? Yini ungenze isilima? Yini say my love? Ungangibuzi ukuthi yini semayela wena ungenza isilima wena ungijolela into eWest ungijolela nomngane ungibhanqa nebest friend yami. Unganona man say my love mara lokutheleni kuri u1 la nani uthi okay wena since ufike la uzubona yini uzubona uyamazi into mazane sobonge bonke ubonge ungathi ethi ngoma yamazi ubonge uyamazi lo muntu engikhuluma ngakho usubani hayi nosungula kusuyithu uyamphika bonga ngintinga ngitiwa yabona namhlanje sizodila nawe usijwayela ngakho my friend usamphika namanje kwandeka yini ngathi thina ngabe sibuza wena ukuthi kwenzekani la why usenze ilima usenzeleni ilima mana ubani igama lakho mina ngazi ukuthi wena umbani uthabo kubonge ubani kubonge semiplanile lali Akhona iplan wena lapho thetha wena kwenze kanto musu kusenza ilima ubhizi usithengela namafoni afanayo yini le khuluma hayibo inde kwenza hayi angithuli ungangitshela ukuthi ngithule ubani manje lo ukwami la urasa abakume already abakume my love yena wena ungangithini mongani ngenzakalani la hayi bongani abakubala donation labona bakomela donation se lo bajeleni babona ima ndivisisi uthi bafunani lapha abamzimami abantu batina bari bala donation sikungere bongani ubani lo thula umamele mina apha isitepu sokuqala apha kukwami la lo bongani wenu nento ayiyo kuni akanantwa apha umzi wami lo mamele yimi manje eqedi yambona lo ngamlanda le emakhaya enganantwa ngazomhlalisa apha kwami aka onu jobela lo muntu na ujobe yini alibona ngaoni abantu esikhuluma ngawo irafu lo ngithembise yona mamela la sizoyithini ke lo soyimoshile ngoba ngiyithwele njengoba ngikutshela nje manje ngikhulelwe yes I'm pregnant ungathi ngihwe ungizwe kahle ukuthi ngitheni kwena thetha ukuthi ngiyiwe my love thetha ngoba nawe yazi manje hayi ngiyalinga usani ngiphumela manje usenze
Intoni yonke le? Nditheni manje ndihamba lapha nje ungenzi unothanda emzini wami. Abo, Yakulanda nje emakhaya ngakufaka apha emzini wami. Wena amantombazana amabini. Athi amithi la mantombazana omabini nje amithi la mantombazana. Mr. Bongani cela ndiphumele kwami. My love. Cela ndiphumele bongani. Suka ding ding. Bongani phuma. Bongani nje phuma emzini wami. Hamba bongani. Hamba. Bongani nje ndiphumele emzini wami phuma hamba. Hamba man. Imali yami musle. Manje liphi ikhadi lona andidizisa ngekhadi lami wena. Liphi ikhadi? Liphi ikhadi? Wenza so. Ewe. Bendithuya ndithanda ixesha lonke kaloku wena kanti uzimisele ukwenza. Okay, Liphi ikhadi bongani ngoba ndilibona apha ejakethini. Lilo likuhlanyisa ikhadi liphi? Sap. Kana khadi rena Yonke into ethi Samana bona. yonke khulula nale tracksuit khulula. Ho, Khumula. Nifama. Khumula. Imali yami musla uyazi imali ongawuyenzeni. Senivani ngambalani? Yeah. Shiya nalo mashuma aqhithile change yami le. Sap. Hamba bongani. Baby ungayenza. Mana. Bona nifamba ibox so. Phuma. Ibox so. Phuma. Hamba. My love. Andawazi ukuthi ozokwenzana apha eGoldwyn. Phum. Hamba bongani. Nifamba ibox so. Ewe, fune bakubona. Hamba bongani, hamba. Hamba kunabhluku uzoyithola la. Hamba. Kunethemba lani ngokufaka amakati emzini. Uzephuma. Bongani, phuma.